Lo fe dat dat reng an ta. Boss nu chu. An tlung nawk ta e. Zan ta kan vatna. Ei thlir phawt ei tih. Hieng lai hin a zan ta kan vatna. Vawisun chu ni sa ṭhak khawp el a. Sawl um ding an ti. Vat sa le vat lo chu nang naw khawp el. Hi vawisun an vatna ding ni awm tak a nih hi lai hi. Ka pi khawm vawisun chu a lo tlung inhmat khawp el a. Zani an vat fai pek a phur khawp el a. Post a nih. Em tuai lang fe ding maw. Hi a sak lai hi ka sawn a. Sawng tieng saw ka sawn a. Sawng tieng an sawn an thaw ding a nih. Tual hang hin report phawt ei ta. Meeting hin ei vat ding ti dan tak chu. Ai eng an ni. Thaw dan ding a hung hril an chu. Khawm hin nimbu chu um an ti. Phone thei na. Tiffin hawng an pai ni vawisun chu. Tiffin hawng. Hieng tieng hi maw ei thaw ding chu. Lai chu inhawi a tih. Saw va tat ka tih. Saw tuia. Im, good night maw. Ngaidam raw se ne. Chem chu ka tat zo char a. Lai a. Lo thaw nawk mawl mawl an ta hung inhawi ti khawp el sin thaw hi chu. Kan ta le pi ha. Kung hang pin thlo mani, i mani. Va ta mani. An lum khawp el guys, en ro. Hei thlan a far zoi zoi thei nih. Hei en ro. Kan zona chin chu. Hi, lai kan zon ta chu. A lum ti bak chu hril ding a um nawh. Nang en ro guys, thlan hi lung el a nih. Lo chawl re. Ha? Vat len ta ngei naw mei nim. Changtupa hung hi ti. Kei chu ka dawn zo ta a. Lai na la dawn kek kek. Khawm i refreshment chu hung en e. In le refreshment dong e, Frooti. Vawisun chu Frooti ni chu kan refreshment. Tiffin hung ei chu. Tiffin chu nakie la. Tu chen han cheng 10 ka hlawn ta chu. Cheng 10 mana mi khilai ta Frooti pakhat maw. Ka hlaw rawn ve ta tho chu ti Frooti pakhat. Ka thlan chu Frooti bur nga vel ang chu lung dawk ta ka ti maw. Mi sawr hlum vang an ta, a boss nu hi. Deng fuk chu. Tinreng umna ni chu tinreng. An vat len ta khawp el vawisun a, darkar 2 vel ei vat hman ta, darkar 1 le ti. A la zuk inzam met ding chu len ta em el. Sim ro la, dek ṭan nawk phawt ei ti le. Ma thui ta la. Ma thui ta la. Cameraman han man thui ngai naw. Vel khat zuk bei nawk ei ta. Chun khi lai. Thla khat vel chun khi lai sak lai khi ei tlung el dawk. Ei chang na ni reng thei tuta ṭum chu. Mazu han an fa. Ei vat intak deu a nih. Ei enkawl hman naw deu bawk a nih. Kuva hun tieng ei buoi bawk hun ti. Hun buoi nei buoi a nih hi. A ṭha a ni mai. Le, le, le. Zuk fe kan ti le. Khi lai, a sir, tuta ei hmuna chen hi an zo an ta. Saw tieng saw la. Tiffin la va bak phawt kan ti. Thawn la. Saw va kan va fe ding. Bak ding maw? Aw. An ta va bula. Aw. Mai hna sik thar kan va hme ding a nih, sik thar. Va fe phawt kan ti. Deng lut el rawh tina saw ka zuk deng el a nih saw. Pin lo la tang a ta na. Hala. Fai ta, fai ta. Kan vat na. Hieng lai hai chu i lo vat na hai, i vat fai naw hawal hi. Vatpui ring naw leiin i lo thai chen mei mei maw. Phakar deu haw. Baibing a um bawk maw? I kut hai hmai hai zuk phi phur phur la, inhawi deu dan naw ni. A tui a dei a. Kan tawl thlu vang pei nan nal thei ta lo a. Dam te ten fe ta le. Nge nal ta lo. Zan hian kan tawl thlu ta lo a hang a. Then phone hom tui a lut van nawm sa la. Sawng tieng an tu san hoi bik deu a. Chuol khel a vawisun chu an mi hung ko a. Mai hna sik thar me ngei ti an hung ta. Hung fe ding a ni chu. E, va ṭha ve. Va ṭha ve le. Nge siam zo tawh mi, mi lo nau ringawt a. Kan la zo lo a. Kal mai teh, kal mai teh, hausa pa. Cheng zanga paih pa. Kal rawh. Hmu nang e. Ani pawh a tui lo hi chu zu pei bawk si lo maw. Hah deuh laia ha bala hmel hmu ang chi ni thin a ring. E lau. Fanghma kha phel rawh, duh duh kha. Fanghma hi maw? Duh duh kha i thei. Ni mai ruah chu, ni mina chu khua kha. A tui vel lo sem lo. Ruah sur anga. Sur tum an ta. Plus. Awle, kan inthum khawp zo char a, tuhin ei fe nawk mek a. Ruo khawm a la tla hmar hmar a. Na chu, ei nei ta ei thaw thei chun chu sin. Sawt naw te ei la zuk thaw nawk ding a nih, guys. Ka pi am a lo um maw. Lo va tan sa ti. Sa lai sa. Lai hei vat ding an ta chu. Tun chu. Ting ei zo ta a. Le, zuk vat ei tiu le. Pi ber i manai le thaw. Thing lai hi la zuk um met a. Ka maksan pek a lo la zo naw ni ti. In zinga chun ei fe pei ding a nih khing tieng. Hing tieng hi la ngai a. Hing tieng chu thlo a, thlo na khan naw a. Thlo ngai. Thing lai vau tung. Khi lai vel hai khi ni va ding. Ngai thlo ngai vong a ni leiin. Pin a thlo ding a ni chu. A vat an hrawm chi. Ang hi pasal sin deu a nga ka ngai na kei chun chu. Thlo a ni khu. Pi ber. Hieng an hnelpui ding leia hieng lai huon hnai khawm hi kan siem a na. Na chu kan va enkawl hman pek pek naw. Hieng khuoia ning ninga an hnelpui ve dinga kan thaw a na. Na chu a vat a hung len pei a, hung len pei a, vat ding a tam pei a e. Eini hai sawlna vawng chu ni. Hieng khawm hi. Na chu ṭangkai ve khawp el hieng hin. Thlai a lo um a. Zawr hun pha le lo zawr a tlawm te te hieng hin. Insunga poimaw maw chu a lo inchawk thei ve pei ni, pi ber khun. Chu chu ei lo zep sa vat a ni chu. Ṭangkai a nih. Insunga poimaw phawt phawt chi a al, a thlum, a bung ti hai ang kha maw. An chawk ve thei vawng a ni hi huon ang khata inthawk hin. Pawisa chu hmu ve det det thei a, khui a hlim em em hlak a nih. Chuleiin chun vat fai pek deu ran a ngai ni hieng lai hi maw. Chu ni chu kan sin ropui tak chu. Na chu dit angin kan suk fai hne naw a. Ti thu chau a nih, lo hre thiem lo. Hieng lai po hi chu kan zuk vat nam nawk phawt chun ta chu ṭumul chu. En ro. Sawt, vawituk sawt lai inthawka inṭangkai kha na. Sawng sawn. Hieng thaw kai pei nawk. En ro, en ro. Sawng lai chen saw. Sawng lai chen vel saw na. Fai vawng an ta, guys. Na chu hienga fai ding hin chu ṭhang fet chu ngai nia. Ṭhang fet a ngai. Changtupa zuk che rek mai ta. Veng hum el. Hi lai ruoi chu sat an tak khawp a. Chema mual lum bawk a. Sawn. Hieng lai mual chu khang khan ei zuk zo phur chun ta kha. Saw. Zing hai ni meng ding. Saw tieng saw. Saw khela mual saw. Ei bei nawk hmel a ni a. Sawng tieng pang saw. Vawisun thaw ding ei ti deu a na, na chu. Ei plan khan lo change deu a, ṭumul an ti nawk a hi ṭumul. Ei zuk thaw zo chun ta chu, guys. Han dit, chan han dit tawk phawt ei ti, guys. An naw chun chu. Saw tieng a ding, saw tieng. Saw. Ei zo nawk vawng chun chu video lak ding ei nei ta dal ding a nih. Chuleiin chun hla met met a ngai ni maw, guys. Ieng dan zo thei naw ni. Pi ham an um sawt tawk khawp el a. Ngan chik te la zuk khel ṭep ṭep a ni hi ti. Khawmuol an hoi a, ei che thei mei mei ni, ni hung lum sien la chu ei che thei naw ding a na. Ruong sur thut a an hoi khawp a. Ei hu vawng an ta ei zakuo hai hung. Lawi a hun chun ta. Ei fe thei an ta. Hi vawisuna pi thil lak hai chu. Ieng am a lak a nih. Hi thil chu lak nuol a nih. Chem le fe phawt ei ta. Ka pin pawisa hmuna ding a nih, i thil thaw kha ti chu. Thlalak hi. Khawti mi la fe ding. Hma bak ding a zuk en ding a nih. Ni pi ber hi chu. Tuin a that der in. That phawt a. Eini chu ei zuk fe phawt ding chu. Iem, i chawi vawng an ta, i thil chawi ding po. Ka man sa chu ka pai. Ei inlawi ding an ta aw, guys. Khang khan ei dit nawk, ei dit tawk nawk phawt chu ngai a ta. A dei tal tak ei zakuo hai maw hu vawng ruon a mi pha hua maw. Chuanin khang khan. Last view aw, guys. Pina. Hun chu fai zo vang vang an ta hi maw dan hi. Khi khawm. Tuna mi hun a ang el an ta. Khi lai a fai tawl ta a, hi hi la bak a, hi chu zinga a inhman le thaw ngai ta. Kan video hai hi, guys, a en in hoi in ti ni chun chu like le subscribe kha lo thaw hlak ding a nih. Only like and subscribe. Oh, nuom chun in share thei. Ti ngai. Next vlog-a inhmu nawk chau ding a nih, guys.